upptaktunum er ungu fólki gefið tækifæri til að senda inn tónsmíð eða drauga henni og vinna markvisst úr hugmyndum sínum með fulltingi tónskálda og tónlistamanna. Afrakstur má sjá og heyra á lokatónlingum upptaktsins og opnunarhátíð barnamenningar ár hvert í Hörpu. Ég svo lánsöm að hafa fengið að stýra upptaktunum frá upphafi. En þetta liggur ekki á einni hendi því að þarna koma að margir aðilar sem að búa við mikilli fagþekkingu. Og upptakturinn á vegum Hörpu, tónlistarhússins, en við erum í góðu samstarfi við Listaháskóla Íslands, við barnamenningarhátíð Reykjavík, við RÚF og við tónlistarborgina Reykjavík. Og þegar þessir aðilar koma saman, þá verður til eitthvað stórt og merkilegt og mikið. Nú, svo erum við með í teiminu okkar frábæra valnefnd og hljóðfara leikarinn okkar, sem að margir hafa verið með alveg frá upphafi. Öll þessi fagþekking og öll þessi virðing og allt þetta sem að allir þessir aðilar færa til okkar hefur gríðaleg og mikil og góð áhrif á framgang upptaktsins. Já, ég gæti hugsað mér að vera tónskáld í framtíðinni, vinna við það. Því ég, eins og ég búin að segja, þá elska ég tónlist. Ég finnst bara mjög falleg. Ég sem tónlist af því það gerir mig glaða og það þarf ekki að vera flóknar en það. Textin um svona bara að fá kraftin sinn aftur og vera búin að vera einhverju mjög leið eða mjög svona ekki að, með nóg mikið sjálfstraust en svo bara, já, get ekki meir. Ég kynntist hellinga nýjum krökkum í upptaktinum og svo fekk ég að vinna lagið með fagfólki sem var bara draumur, sko. Það skiptir mjög miklu máli fyrir Hörpu að upptakturinn eigi hér heimilisfesti. Þetta er verkefni sem okkur þykir ótrúlega væntum og eiginlega endurspeglar allt það góða og mikilvæga sem Harpa stendur fyrir. Bæði það í samhengi við tónlistarlífið, menningarlífið almennt og bara samfélagið í heild. Tónlist hefur verið mjög stór partur af lífi mínu bara síðan ég var 10 ára. Lífið mitt hefur eiginlega bara snúist tónlist síðustu 5 ár. Bara einhvern veginn eins og ég sé ekki að gera eitthvað nema ég sé bara að hlusta á tónlist. Hver vill ekki að hafa verkið sitt flutt af sinfóníuhljómsveit í, þú veist, Hörpunni? Verkið kannski svolítið brothætt og rólegt í byrjun en svo ferða yfir í svolítið dramatíska með svolítið svona erfiðan og harðan kafla. Það ekki sungið og ekki texti en ég sendi samt litla línur þennan læk af því þetta einn ákveðin lækur í Skammadal. Ég man það ekki alveg en þetta var held ég eitthvað í Skammadal lítill lækur. Þar vaxa jarðaber og lúpínur. Verkið mitt hresst og
og skemmtilegt lag, en samt eins og nóturnar sé að rífast. Ef þið langar að semja tónlist, prófa að spila eina nótu og gaga hvort að koma önnur og láttu bara hugann flæða. Upptakturinn skiptir gríðarlegu máli. Hann opnar dyr og veitir ungmennunum okkar tækifæri til að taka sín og stundum fyrstu skref en stundum eru komin lengra í tónlist. Börn undir 18 ára aldri eru 25% þjóðarinnar og það er mikilvægt að þau hafi aðgengi og aðgang að samfélaginu okkar. Það er okkar fullorðnu að opna þessa dyr og opna gluggann en þau eiga þetta hús með okkur og við eigum þetta saman og þau er svo vissulega eftir að skila þessu til samfélagsins. Stundum við tala að börn og ungmenni séu neytendur framtíðar en þau eiga sviðið hér og nú. Maður getur orðið glaður og maður getur orðið leiður og Það er tónlist er líka tilfinningar. Ég sem tónlist bara einhvern veginn því mér líður eins og ég þurfa að semja hana. Það er ekkert að gerast, mér langar að hitta þau en það má ekki, má ekki, má ekki. Flugvélar flúg ekki lengur, öllu verður aflýst, annali flugferðir. Pabbi misti vinnuna í gær. Ég samdi verkið þegar ég var í heimaskóla og það var mér lítið að gera og þá leið mér bara eins og henni ég þurfti að segja tónlist. Tilfinningin að heyra einhvern annan spila verkið sitt þá líður mér eins og að ég sé svona alvöru tónskáld og að einhver annar sé að flytja verkið mitt er svona stórt skref inn í tónlistarheiminn. Mjög mikilvæg partur af okkar stefnumótun að sinna sem allra best tónlistar uppeldi og fræðslu og svona upplifun fyrir börn og ungt fólk og þar er upptakturinn svona eiginlega krúnu djásnið í því sem við erum að gera á þessu sviði. Og að sjá þessi börn eða þetta unga fólk blómstra í gegnum þetta verkefni er einstaklega gefandi og ég held að hljóti að vera já, kannski 100 börn eða vel meira sem hafa farið í gegnum þetta prógram fram á þennan dag. Og svo sum leiðis að sjá hvernig verkefnið er að þróast og það eru sífellt fleiri samstarfsaðila sem eru að koma að því, það eru sveitarfélög víða landið og aðrir aðila sem eru að svona taka þetta svolítið upp í samvinnu við okkur og þetta er nákvæmlega eins og við viljum hafa það. Við viljum svona breiða út fagnaðarerindið og virkilega sjá upptaktinn dafna. Á þessum árum síðan upptakturinn hófst erum við að sjá hvað árangrann er að skila. Við erum virkilega snerta hug og hjörtu krakkana, við erum að opna sálir og gefa þeim aðgengi að einhverju stóru og merkilegu sem að mörg er að nýta sér til áframhaldandi verka. Og við erum að sjá krakka núna fyrrandi upptaktsbörn eða upptaktsbörnin okkar verða atvinnumenn í tónlist. Og þetta er náttúrulega frábær árangur sem við erum virkilega stolt af. Windows open, rain is pouring in. Every drop it makes me think of you, so I can never win. I just want amnesia, 'cause I think I need ya. I could beg you to come back, but I'll leave it up to you. I'll leave it up to you. History to be true. Is
sister, it'll be true. Rækka, hvað varstu í húnum þú samt í þitt fyrsta lag? 11. Já. 11 ára og ekki búin að vera nema einn metur í píanónámi. Okay. En þá var ég svona komin með svona heilt lag. Ok, ég var 12 ára gamall og samt á tölvu. Mm-hmm. En og svo var ég bara að hlusta á það sem ég samt á tölvu, sko. Já. Ég hefði viljað hafa alvöru hljóðfærileikar að spila lögin minn, sko. Eins og gerist í upptaktinum. Já, það gerist í upptaktinum hér í Hörpu. Ey. Þannig að þú ert á aldrinum 10-15 ára, þá hvetjum við þig til að senda ein tónverk eða lag eða bara eitthvað músíkalst og þá eru fullorinn tónskáld, atvinnu tónskáld sem hjálpaði með lögin og svo á opnunardegi barnamenningahátíðar þá eru þau flutt fyrir fullu húsi. Flutt af fullorðna fólkinu. Professional, atvinnu hljóðfæraleikarar og söngvarar. Já. Þetta verður gaman, rosa skemmtilegt. Mm.